Так. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум салам. Ларош, могуш дуй? Дика Ӏаш дара, тхо, хьо юха публично суна цхьа дийца ма волавелла, хӀун боху, бара, со кхечу ма вац. Хьо иштта нападкаш еш ма ву, боху боцуш нападкаш юй? ХӀун боху? Бух, мегар, бух боцчу бани аса. ЧӀогӀа ю. Дика ду, цхьа агресси ца лелош, хаза нормально, адекватно суна жоп лур дарий ахь, аса хьайга деллачу хаттарна? Агресси йийр яц, давай, цхьа а мел дац. Давай, цхьа паникаш ца еш. Паникаш йогӀур яц суна, ягӀа ас, хьан ладугӀуш ву со, вступлением егӀий а, хьан дийци вара. Мегар. Дика ду. Со Германехь вари Ӏаш. ТӀаккха ас денарг хилларг цхьаьна дех, хӀинца уже, я не боюсь, тӀаккха долуш долу хӀума дийца. ТӀаккха иштта сайна дуьхьал цхьацца наха варианташ предлагать дина, тӀаьхьа со я кхуьуш вац. ТӀаккха да, иштта ахча кхайкхадар, кхузахь иштта тӀаккха. Такой таксист, как я, хӀунда аьлча со Европехь дӀасаделаш вара, иштта стаг ве, тӀаккха кхин стаг ве везарг, кхин ве везарг, дуьхьал иштта оцу хьокъана шайна эшалла йолчунна, масала. Иштта тӀаккха, да, суна ахча предлагать дира, кхин а дира, но ас дина хӀума а дацара. Ас хьоьга а туьйхира телефон. Собар де, собар де. Ас цхьа полици гӀуза даьттина боху, собар де. И хьан дийца, и комментарий еш, хьоьга дийцира ас. Ладно, дика ду. И хьоьга дийцира ас, делахь иштта положение ю, Аслан. Цхьа стаг хоьттуш, зӀене велира, со хьоьца велира, иштта хӀара аз дари, хӀун дари. Юха цхьа номер яйтира хӀинца, уьш дерг дага а ца догӀу суна. Иштта связи велира, со хьоьца связи велира Берлинера. Хьайга нах бай аьлла, аьлла, аьлла. Хьо соьца связи велира. Хьо связи ваьлча, хьо Ӏумар соьца связи ваьккхира, сан номер елла. Хьоьга нах бан, хьоьга Тумсо адрес хаьа аьлла, Микаили, Мансур Стари ве аьлла, элира ахь хьайга. Ас дийнахь и Микаил, и шиъ вуьйцу шайна, соьга телефон тоьхна, шайн накъосталла оьшу вола аьлла дара кхин, ну, то есть, эс тӀера дӀадоладелла дара. Ну, иза, да, иза важно, хьо Ну, ладно, со ца вахана, дика ду, иза соьга иштта нохчий санна, соьга иштта, как нохчий элира, делахь хьаром, иштта нисделла, хӀара ас сайгара дер дац, со иштта стаг вац аьлла, иштта элирий ас соьга? Дер ца элари. Муха элира ас соьга? Дийр дац ам элира. Соьгара дер дац, со нохчи ву ца элира. Хьо чӀогӀа сагатдеш ву, хӀун дича баа ду элира. Ас элира хьоьга, ара соьца связи ца волуш. Полици ван ма езара, элира ас хьоьга. Со ване соьга алита. Хьо полици ван ма везара, соьга хьа а тоьхна, суна дуьхьал еш, суна ма хаьа, сайн мел чӀогӀа провокация еш ю. И мне звонит какой-то человек и говорит, ши саг ве аьлла соьга, цхьанне адрес хаьа аьлла соьга. Иза бийхаш ма дац, ас соьга хӀун боху элира ас хьоьга. Ас соьга ма аьлла. А полици аьлла, ас эр ду полици элира. Со просто Германера дӀавала веза, со Германера дӀа ца ваьлча, со немцашах ца тийша, уьш чӀогӀа вон нах бу. Со Бельги дехьавала везаш ву, со Бельги дехьа ма ваьллина, ас полностью заявление луш ду хьуна элира. Иштта дарий? Бакъ ду. Всё, тӀаккха хьан алал, тӀаккха ас хӀун дина, мичахь хӀун хилла хьуна? Ахь соьга элирий, хьан Ӏедале ца волу, хьан тӀе вахана, ахь телефон дӀаелла аьлла. Ца дагадогӀу? А, догӀу. ТӀаккха ас хьоьга Ӏедална тӀе ма гӀо, ас айса цхьаъ дийр ду аьлла ма дарий, дарий? Дара, но, нет, айхьа дийр ду аьлла дацара. Ты мне сообщил информацию, что массовый нах бай беза. И со цхьацца аьлча со волуш вацара. Но ас хьан цӀе эр яц аьлла. Массовый нах дац хьоьга аьлларг. Ас хьоьга как нохчий делахь хӀара иштта положение ю. Со и таг лоьхуш вара, и таг дуьхьал лаар суна каро, сайга телефон тоьхнарг. ХӀара со сайн дика тӀехь кхуьуш вац со гӀуллакхана. Иштта хӀун дича хӀун дара те? Ас хьоьга а туьйхира хьуна, Жаъфаре а туьйхира хьуна, ас пхиъ теш лецира хьуна сайна оцу гӀуллакхана, Аслан, хьажалахь. Ас ца дийр. До того, до того путано дуьйцура, до того кегадора и шадерг, Ӏай хӀун дуьйцу хууш вацара. Хьо цкъа цхьаъ дуьйцура, йо важа дуьйцура. Вайшинна масийттаза дов делара. Масийттаза, ахь уже до того кӀелвиттийра со. Хьан верза хьенан накъост, ахь цхьана аьлча, чекхвална хьайга аьлча, тӀаккха а делахь, хьо суна тӀе а веана. Хьо суна тӀе а веана дац, делахь, со юкъа, цу юкъе хьакхо аьлла, ахь сан фамили йохуш, къамел дина элира-кх. Аслан, ас хьоьга массо а зийхира, давай, телефон чохь доцуш, вуьшта встреча йийр ю вайша. Иштта де хьуна лаьара суна, со ца теша аьлла, дагадогӀий хьуна, Аслан? Суна ца догӀу, ахь зайча вовшах кхета бахар дац, ахь соьга хьайн цӀе ма яккха элира, ас йоккхар яц элира хьан цӀе. Ас хьан цӀе яккха ца яьккхина. Цхьана дега хьан цӀе багах яьккхина яцара. Ну, ас хьоьга телефон номер дӀаелла, ахь со Франци цул тӀаьхьа, и Мансур, то есть и Мансур старый, Имран Налиев вийначул тӀаьхьа, со цара Франци Ӏедало де хьуна. Да, сайн лиънехь ваха йиш яра сан, сайн ца лиънехь ца ваха йиш яра сан. Германера Ӏедал, со хӀокхара муха ларвира хаьий хьуна? Шаьш хьо Германера Ӏедале, вообще цхьа а доступ йойтур яц, шаьш ларвийр ву аьлла, со сацийра хьуна. Со францернаш ас тӀелецира, но немцой тӀе ца лецира ас. Ахьа, масала, ваха а ван хьажа, сан телефон номер, цӀе, собар де, хьажа, по порядку аьлла, и элира. Хьажа, Басханега аьлла ахь де хьуна, цхьа хӀума делахь, цхьа хӀума хьажалахь. Со бераш эца ведда вара. Ахь боху бераш КадыровгӀара хьадаьхна сан. Сан КадыровгӀара ноль яьккхина хьуна, сан КадыровгӀара цхьа хӀума. КадыровгӀара орца доьхуш вара-кх. Хьо КадыровгӀара бакъ ду, ас массаьрга а дехьа байракх дӀаяккха мегар ю хьуна, дукха вагӀа. ХьоьгахӀа дехьа КадыровгӀара хьо орца доьхуш волча, хьайн байракх дӀаяккха мегар ду хьуна. Сан байракх дуьххьара дӀатоха йиш йолуш ю хьуна, Аслан. А? Со ас байракх вай Кадыровна плотник байракх хьал ваьлла. Сан Москва де хьуна. Ас хьоьга хӀун ала гӀерташ ву, ана чу а вуьйлуш, со ас хьоьга элира адекватно, дисцили вай. И дӀаяккхий, вай дӀаяккхий, цу хенахь дац. Ахь со юьхьӀаьржа хӀоттийра дац. И эшпаш буьйцуш, и хьийзадеш, и нийсса, и гӀарчӀ аьлла, и хьан ца олуш. Ас дӀадуьйцу хьоьга, хьуна хӀун дезара, хьан ма хаьа, со юхахь ца Ӏамалахь, со хенахь сайн сурт ас дӀадуьйцу хьоьга, муха хилар, хьан телефон номер хӀумаш кара муха яхара, ас дӀадуьйцу хьоьга. Со Микаил Мализаев веара, со волчерг. Шена иштта гӀо оьшура аьлла. Валлу тӀаккха аьлла Берлине вахана тхойшиъ, Эккехард Маас волчу тӀе ваханийра. Эккехард Маас цига ас йийцинийра истори. Дан байа везаш Микаил Мализаевн гӀуллакх лелош вара со. Микаил Мализаев ве аьлла, Мансур Стари ве аьлла, иштта аьлла, къамел дечу хенахь, Маасу, Эккехард Маасу Ӏедал далийра цига. Микроавтобус тӀе Ӏедал деара и неӀари. ТӀаккха со хьан тӀе а кхайкхина, элира, иштта нах бойур бу бохуш къамел диний а, дина, элира ас. ТӀаккха хьадийца йиш юй хьан тхоьга, полици дӀа а веана, элира. Дера юха иза а дийца йиш ю, хӀара Микаил Мализаев вий боху цара аьлла. Тхойшиъ полици хьалухара со, Микаил. Разный кабинеташ чу а вигна, охьа а вина, тхойшинна допрос йира. Допрос яьлча тхойшинга хиттара, дӀадийцара ас. Хьан цӀе ца яьккхара. Хьан ала элира хьан цӀе. Ас элира, сан цӀе ала бакъо яц. Мегар ду делахь аьлла, тхойша хьан ваийтара. Хьан ма ваийтинехь, соьга полици связи а яьлла, телефон туьйхира, хьан вуна, короче, Берлине хьан ван йиш ю я аьлла. Дера ю, хӀунда яц аьлча, тхо хьо встретить вийр ву, хӀара ю хьуна телефон. Хьажал, хӀара ю хьуна, вайшинна мел йолу переписка окху телефонаш тӀехь. Цу хенахь вай старичун тӀехь яра, хӀара цу хенахь эцна ноль телефон яра сан. Ноль кӀира, ши кӀира бутт бацара окху телефоне цу хенахь. ТӀаккха со дӀавахара Берлине. Со Берлине дӀакхаьчча, автобусна дӀавахара со Берлине. Со Берлине дӀакхаьчча хенахь, суна дуьхьал полици машена яра автобусный остановке. Я чу а еана, со цаьрца чу а хиъна, со хьалухара полици. МаргӀи бутт бу хьуна цу хенахь. 4 сахьтехь бен допрашивать ван йиш яц законца, дац, маргӀи бутт болуша. Со гӀелвира цара, бакъдерг дийцича, цара со Ӏехийра со. 4 сахьтехь суна допрос а йина, аса цу дийнахь митинг яра Берлинехь, украинций, вай нохчий еш цхьа митинг яра, цига ваха везаш вара со. ТӀаккха хӀара ю хьуна и телефон цара соьгара дӀаяьккхина хилла. ТӀаккха цара соьга элира, иштта ши саг ве аьлла, иштта къамел диний ахь элира. Дукха хӀумаш дийцара оха цу чохь. Эла дина элира ас, короче. ТӀаккха хьуна хӀун аьлла хета, иштта и ши саг ве аьлла, и цара къамел дина хилча, как ты считаешь, боху цо соьга. Если оказать давление на него, он может совершить это убийство? Он может этот человек совершить убийство? Ас элира, если оказать давление на вас, вы тоже можете совершить убийство. Просто нужно давление оказать, ас аьлча. Цу тӀехь цо лецара со. Со гӀелвелла вара, бакъдерг дийцича, цо и сен хӀотта ца кхийтара со. Ас иштта аьлча хенахь, цара элира, у нас хьалаяьккха постановление изъять у вас телефон, мы хотим узнать этот человек. Ас и дӀа ца олуш яьккхина ю хьуна. Хьан цӀе ца йоккхуш яьккхина ю хьуна цара соьгара телефон, да. Хьан цӀе ас ца йоккхуш царна дац. Со аьшпаш буьттург волуш, со вониг волуш, суна цара цхьацца Ӏиттарш еш дац, хьан ца олу. Соьгара телефон изъять йира. Сан цу тӀехь, бакъдерг дийцича, вайшинна къамелаш дацара, дукха дацара-кх, новый яра сан телефон. Телефон со дӀа а елла, ас боху, со телефон дӀаелча, суна немцойн мотт а ца хаьа дика, суна метроца лелах а вара дац, суна мича ваха веза а ца хаьа. навигатор карта ца хилча, аша со дӀа муха вуьгуьйту аьлча, дера оха митинге дӀа муьгур ву, цул тӀаьхьа хьуна лаа, оха собар дина, митинг дӀа ма яьлла, хьо автовокзале дӀа а виган, автобус тӀе а хаийр ма ву. Всё, иштта ара а ваьлла, иштта цу чуьра ара а ваьлла, цара со митинге дӀа а виган, иштта дӀавахана. Хьан цӀе, хьан сурт, цхьа хӀума йий цаьрга цу хенахь дӀааьлла дац. Цхьа хӀума. Но они изъяли у меня телефон. И ас хьоьга шадерг сразу цу чуьра ара ма ваьлла, хьан номер ас дӀаязйира, цара хӀун дира хаьий хьуна со? Хьоьга иза дӀааьлла дийзий хууш, ас хьан номерий, сайн вешин номерий, там, Закаевн номерий, цхьацца болу нехан выпиши хьайна уьш йолу номерш элира. И номерш ас хьаязъечу хенахь, цунна сурт даьккхира цара, ас и хьаязъеш йолу сайн номерш. Тоже они меня обхитрили, да? Ну, факт, ара ма ваьлла, со хьоьца связи велира. Хьоьца связи ваьлла, ас элира, иштта соьгара телефон хьаяьккхина хьуна, иза важа. Ну, как обычно, хьо тийш вац, хьо цхьана сагах тийш вацара. Хьо цу хенахь Ӏадавина лелаш вара, хӀинца-м чӀогӀа майра а ваьлла, байракх хьалатоьхна охьахиъна, цу хенахь хьайн цӀе ала а ваьхьаш вацара, дац, хьо мила ву хаийта а ваьхьаш вацара. ХӀинца юха Кадыровн обращенин чул тӀаьхьа ваьлла кхойнца эфире а ваьлла, суна нападкаш а йо, а тӀе а Ичкери байракх дӀатоьхна, хьалха-м вацара иштта. Нах Чечняра хьа а баьккхина, дац, 5000 долларов делла, нах бе аьлла, цаьргара бай аьлла, цаьргара аванс хьаэцна лелла саг-м вара цу хенахь. ХӀинца-м воккха ичкерийца хилла оха, бакъдерг дийцича. ХӀинца со хьоьга ладугӀуш ву. Мегар ду. Аслан, ахь хаза дийци. Дег дийцар, хаза ца дийцар, дег дийцар. Хьайх лаьцнарг, хьайх дерг дийци ахь. ТӀаккха хьайна еллачу кепара суна гӀоттар йи ахь. ГӀоттар йира, бакъдерг дийцича, и бакъ. ХӀинца баьсса. Хьажалахь, Аслан. ХӀинца ахь боху, Кадыровцара связи ваьлча хьайн байракх хьалатоьхна со майра ваьлла боху ахь. Хьажал, тахана вай вовшашна оскорбленеш я цхьа юкъе, то есть вовшашна цхьа Ӏиттарш я доладелча, вайна маццал дукха хӀума карор ду. ХӀинца цхьацца долу хӀума аса хӀокху эфирехь вайна дийца волавелча, ахьа лур дац, вайшинна дуьйне гӀур ду. Со мичча хенахь волуш ву. Со встреча. Мичча хенахь со а вон, если что, Мансур. Мичча хенахь хьуна а вон, ФСБ-на а вон, Кадыровна а вон, со волуш ву. И ца дуьйцу ас хьоьга. Ну, иштта къамел деш, иштта къамел ма ала, хӀун ала. Чу а ваьлла, со хьайна цхьа моттуьйгӀаг вина аьлла, нахана герга къамел. Ну, иза-м дан ма дай, Аслан. Дан ма дай, хьажал. Ас моттуьйгӀан, ас хьо моттуьйгӀан, ас хьо моттуьйгӀан. Ахь, хьажал, ахь динарг, ахь моттуьйгӀар ца гӀоли, Аслан, ахь тоьхна Ӏедале дӀавелла. Со хьоьца хӀокху веанчул тӀаьхьа вай шиъ связехь ма варий? Ва верза, ас хьоьга объяснять ца до, мотт бетташ, хьо ву накъост, хьо ву, хьо дийна а волуш, мотт ваха ма аьлла. Микаил Мализаев, Микаил дийна валаза дийна ву хьо, Микаил Мализаев, ве аьлла, ас хьоьга къамел дирий, хьайга къамел дина, ве боху аьлла. Микаил Мализаев. Дирий ана, просто Микаил Мализаев, Мансур и шиъ а дуьхьал. ЛадогӀалахь. План яьккхина, ве хӀума дац. Но и ши таг дӀаваккха веза. Да, ас хьоьга боху, и ши таг дӀаваккха веза. Кхин верг шу нах дац эццахь бохуш, да? Вот, вот, и эларе а. ТӀаккха ас и Микаил ву-кх хьуна ма хаьара, Микаилан чу а баьхна, лата а летта, доккха дов дара хӀоьттинарг. ТӀаккха Микаил ву-кх со лелош вара, Микаил орца а дехна, я начал ему помогать. Тхойшиъ Берлине вахара, цуьнан вукху эцна лелаш вара со, дуй? Со Берлине вахча, и саг ма вуй, ве аьлларг. Ас и Экихард ма ассиг аьллийра, цхьанниг, а вообще ма ала аьлча, я должен был кому-то это сказать. Сан телефонаш ладугӀуш ю, со хьоьца заодно ву аьлла хетар ду, кхин ду царна ма ца войзи со мила ву. Цундела ас Экихардиг элира, хьан цӀе ца яьккхира хьуна ас. Микаили Мансури ве аьлла элира ас. Хьоьга Тумсо адрес хаьа элира, Аслан, хаьа деза элира. Мегаш ду, цо вистхила ца вуьту, ала ца вуьту. Вистхила муха ца вуьту? Вай шин къамел ду, а саг ве аьлча, ве, хьоьга ве аьлла волу сагана юххе а ваьлла, цунна гӀо деш лелла ву-кх со. ТӀаккха мотт тухур ду ас иза. Хьан цӀе а ца яьккхича, цхьа хӀума ца аьлча, да? Сан цӀе а яьккхина, сан телефон номер дӀаелчхьана тоьаш ду кхеза, ладно, хӀинца. Хьан цӀе яьккхина яц, ас сан телефон иза яьккхина, у меня документ есть, у меня, соьгахь документ ду цара хьадаьккхина, до сих пор сохранить дина, что у меня изъяли телефон. Но хьо ца тийшар, хьо ца тийшар, хьо санна бу моьтту хир бу хьуна нах, дац? Ас цундела хӀума реально хуьлу. Хьажал, Аслан, со дӀа аьлла ца вита. Юха хьо ве аьлла алахь цаьрга, аьллий ахь, иза тӀетеӀо гӀерташ со дуккха къахьийгира ахь тахана. Масала, Аслан, хьажалахь. Хьо список я яц, ас хьоьга элира, нохчийн къамел иштта. Дел Дала къамел ян Дала, охьахиъна, со мотт ву аьлла, вула а ваьлла, мотт ву охьахиъна, а? Ӏа дина къамел ду-кх ас хьоьга боху. Есть все записи, братан. Все записи имеются, дац. Так что болтать ма делахь суна. Хезар ю? Чу воле, дац, къамел ма делахь суна. Ас мотт туьгӀан гайта мотт беш хьо ву. ХӀинца вахе мотт беш. Цхьана метта гайта ас мотт туьгӀан. Хьо валари. Цхьана метта гайта хьо верзанца. Вала, да. Аслан. Хьо иштта хьо къонах вала, Кадыровиг орца ца доьхуш, дац, Ӏийр вацара хьо. Хьо Кадыровиг орца а де, тӀехьа байракх хьалто майра ваьлла цул тӀаьхьа, да. Аса ма лой, хьо иштта къонах хилча, ахь соьга Кадыровг гӀо доьхуьйтур дацара хьуна ас, цул хьалхе ма биттира хьуна. Хьоьга, кхин массаьрга а биттира хьуна ас. Вайшиъ ийгӀан вара хьо дукха вагӀар. Хьо вайшиъ суна хьан проблема, суна ца хаьара хьан проблема хӀун ю. Вайшиъ ийгӀан вара, а 100 раз эш беттан, 100 раз хьайн дош ца лардина. 100 раз вайшинна дов даьлла. 100 раз вайшинна дов даьлла, ас хьо волчу Ӏадвитан вара. Вайшинна ас ахь аьлларг ца дича. ХӀун аьлларг ца дича? Ас хьо ве аьлла аьлла, хӀокху ас хьоьга ма алара, ну хьо ве аьлла соьга боху, хӀокху Ӏедале со киллер ву аьлла, дӀа а велла Ӏаш ма вай хьо. Со киллер хилла хьо хӀинца къамел деш хир вацара, ас. ДӀаали Ӏедале, со Ӏедало сох ца теша, Ӏедало ас аьш буьту боху. Хьайн даба, дӀаала, хьо вуй хаийта, со ма ву айдина, хӀара Германи а гӀаьттина, хьовш, короче, Микаил Мализаеви, Мансур Сари ве гӀертар бохуш аьлла. ДӀавала, да, дӀавала. ДӀавала. Хьо сан чу гун, иштта гӀуллакх галдаьккхина. Масала, хьо Евромахкам. Ас даьккхина. Хьо ахь цу хенахь заявление деллехьара, Мансур Сари дийна хир вара хьуна, по программе защита свидетеля гӀур вара хьуна. ЛадугӀу. Первый цу хӀуманна бехке. 5000 долларов киллершкара хьаэца хьайн делла долу казино чу хьалакхваьссина, Мансур Сари волчу чу оьш, цунна юххе хьийзан волу дуй? ЛадугӀу. Хьажал, Аслан, Дела дӀа, ма хьай дац, дуьйцург дуй хӀинца, масала, и бакъ хилча, дерг иштта нийса ахь ма дуьйцу хилча дуй? ТӀаккха со бехкира, валлахӀи, хаза дийца хаьа хьуна, Аслан. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, Мансур, ас мел боху бакъ ма ду. ВаллахӀи, биллахӀи ду. ВаллахӀи, биллахӀи ду. Ас хӀокху хӀун дина ма ца хаьа хьуна, Аслан. Хаьий? Суна мичара хаьа ахь хӀун дина, ахь дийцарх соьга, хьайн тӀехь хилла аьлла. Юха связи ваьлла, суна гӀо де элира, суна ваьлла хьо проблема ю. Хьоьца вообще дика а, гӀо а цхьа хӀума дийш вацара. Потому что ты мне вот здесь уже сидел. Хьо хьайн дешнехь чекх ца велира соьца ни разу. Аьш ши хьийзадарий, аьш ши хьийзадарий, и дара къарийна. Да, да, да. Хьо, Ӏимран, шу шин дов дар юкъахь доьдуш. Наоборот, хьоьх лаьцна шена дуккха а ма хаьа хьан доцу, цхьа прокурор, цхьа зуда, кхийсаш, цунна дуккха ма хаьара бакъдолуш. Хьоьга иштта хьо лацайта бахара цо. Ас со дийхьа-сийхьа вац, суна и хӀуманаш ца деза, элира ас. Масала боху сан. ТӀаккха хьажал тахана, со оцу хӀуманаш юккъе а ваьлла, хӀинца ас Ӏимран хьуна дуьхьал ваьккхинарг хир вара со. Со хӀотту хенахь цхьа а сурт гуш, цхьа а ва вацара со, Аслан. Со Ӏимране цхьа а дов долуш вацара, Ӏимран плотно таблеткаш тӀехь Ӏаш вара. Цуьнан и проблема гӀалгӀашца хилча хенахь, цига ваха а вахана, мила вара, Хезарс, Берлинера Хезарс кара, гӀалгӀашца и дов эккхича, и ца хили, цу юкъе а хӀоьттина. Иштта къамел дира ас, единственно, и веллачул тӀаьхьа дохко велар, и цара вийначул тӀаьхьа. Со дохко велар, и лартӀахь вац, и аларна дац, публично и аларна дац, и сан ала гӀуллакх дацара. Иза цунах вац ца хили, ас и къинтӀера а ваьккхира, ас цуьнца къамел деш, цуьнца къамел дира цо. Кхин цуьнга цхьа къинтӀера ваьккхина ца бахара цо. Да, къинтӀера ваьккхина ца бахара. ХӀун дийр ду? Иза дӀакхелхина цунна, Дала гечдойла, Дала гӀазот къобалдойла. Иза а сан юрт. Муха чӀогӀа хаза саг ву кхо. Тахана нах хьоьга ве аьлла тӀебаьккхина волу саг, тахана ве вийтина дац. Цхьа хӀума ца деш, из-за своей трусости, просто из-за трусости. Саг ве вийтина, Дала гечдойла боху-кх, боху. Дела, хьо интересный саг. Аслан, хьуна ас хӀун дина а ца хаьа. Настолько просто дац. Ничего ца дира. Ничего ца дира. Дуьйцуш долчу къамелах хьайн жоп дала къонах вацахь, варийлахь, соьга ма делахь къамел. ХӀокху чохь ахь тахана даза-даттарх дуьхьал, вай тахана лелахь а, даха а дезаш ду хьуна. Хьан трусость бохуш къамел соьга ма де. Со трус ю я яц, со цкъа хьалха дуьхьал хьажа, наха юкъахь соьга и тайпа къамел ма де. Наха юкъе вахе, мотт бе чу боху. Ахь со Ӏедале дӀа а велла, суна буьйсанна ас хьоьга элира, 10 даьлча чулилхина Ӏедал Ӏуьйранна кхоъ даьлча дӀадахана олуш там бац, цхьа зуда оста тӀехь йолуш. Масала, ас тахана кхажалийца керта а лилхина, ас цундела элира, со Германера аравалийта, суна хӀокху цхьа а хӀокхара ког баккхуьйтуш вац, Ӏуьйранна, делкъанна контроль неӀарехула хӀоьттуш машен эцна сан накъостий бу хьуна хила чу батареш тӀехь тӀегош хетий хьо. Эш, ахь санна дац, ас хьоьга как нохчий, со хьуна встрече вогӀу, давай вай шиъ вистхила, хӀун со хьо верна кхоьруш вара, хьо тоьхна со киллер ву аьлла охьахиъна, хьажал хӀинца тахана хӀокху лол-лол-лол аьлла, еттан ца етташ. Ала массерий хӀуманаш ду кхетий хьо. Да, были предложения, признаю. Кхин хӀун ду, хьан веза, собар де, Мансур, цхьа хӀума олий, юха перебивать ма ве олу. Перебивать, ма ца олу. Ара хӀинца а вахи а боху. Со киллер ма ве а со. Хьо киллер ас ма ца вина, хьо 5000 долларов делла, а цаьргара 5000 евро ду доллар хьаэцна. Цара ма вина хьо киллер. А и хьан ма эцна, а хьо ма вина. Нах бай аьлла делла ма дац иза. А сен делла дара хьуна? Со цӀа вахарчу ас хьоьга ца баха. Просто гӀазкхана ту аьлла деллера, а полицина хӀинца. Аса дийци тӀаккха вайшина къайла хилла долу къамелаш. Дац, полици. ЛадогӀа, ладогӀа. Йици вайшиммо. ЛадогӀа. ХӀинца, масала, цара ахь дуьйцу ахчанаш луш со. Зела ю а декъаза позиция. Слабая позиция ю а. ВахӀин къамел деш хир вацара, Аслан, ма дийца. Хьуна дагадогӀий, ахь соьга де хьуна. Ва, может, хьо 5000 дӀадаккха дезаш хир ву. Может быть, хьо 5 эцна, кхин 10 эцна, кхин 100 эцна, может, хӀинца аш дӀатокхуш ву. Суна ахь со встреча, ас хьоьга бахара суна адрес, со хьан вогӀу вайшимма встреча хилийта. Ахь со тӀе ца витара, хьо встрече ца вагӀара хьо. ХӀо чухула ма дийцай, телефон чухула бахара ас хьоьга. Давай, цхьана до вай. Ас хьоьга бахара и каш, ас цхьаъ а шеко яц, 5 секунд ара йоккху. Со кӀел вахийтинарг мила ву суна дика хаьа бохуш, ас дагадогӀий хьуна. Ну, ахь суна эс тӀехь айхьа догӀуна цхьа. Валлахи, Мансур, Мансур, ахь мел дийцинарг дац, Мансур, ахь мел дийцинарг суна дагадогӀуш, ахь до того дукха аьшпаш биттара суна, ахь до того дукха хьийзадира и хӀума, вайшинна масийттаза дов делара, со уже гӀелвинийра, суна уже хьоьца хӀума ца деза, единственное, суна ас полицина айса дина долу къамелах публично ма дира ас иштта бай беза боху аьлла иза важа бохуш. Цундела нахана гергахь дӀахаийта лаьара, соьга наха олура хьан цӀе яккха, хьан цӀе ца йоккхуш Ӏаш вара со. Политик ца яьккхира ас. ХӀинца, хӀинца цӀе яккха, хӀинца уже, ну, а ма яккха, ваша лардеш. Ас элира хьуна, Ӏимранах дерг ша дерг ас элира хьуна. Аслан. Лардийр долуш, хьо хӀун ца хилла дела. Аса элира хьуна хӀокхахь. Со Ӏимрани, и хьал ду, и дерриге а дуьйхьна хӀокхахь дӀа а аьлла, сецира хьуна, цундела бен со ца висина, ахь боху, иза трусости, хӀун дина, мена дина. Ӏедале дӀа а ца аьлча, трус хуьлуш яц хьуна, со нохчо ву хьуна, ас цуьнга шега дӀа а вахана дира хьуна, делахьара иштта хьал ду хьуна, варийлахь, ларлолахь. Сан как раз иштта цхьа семейный проблема а хӀоттаелла, и гӀуллакх галделира, со лагерера аракхоьссина ворхӀ беций со вара хьуна, со даже чу ваха чоь йоцуш висина вара со. Эцу юккъехь иштта и вийра иза. Суна и сан нахаца связь яцара, даже лартӀехь интернет йоцуш иштта цхьацца положение Ӏоттаеллера сан. Иштта хӀума дара, тӀаккха со уже кхо шо ду иштта, ворхӀ берций ву со, Аслан. Ас хьоьга вуьшта а элира, хьо соьга вай вежарий ду хьуна, Дала мукъалахь бохуш соьга цхьа къамел дина. Ас хьайна дуьхьал выгодный дерг ца лелайча, тӀаккха сох ваша ца хилира, тӀаккха сох враг хилира хьуна, Аслан. Не, не, иштта ма дацари. Выгодный, выгодный, ницце кхаьчча со, масала, Аслан. Ницце кхаьчча хенахь шега цхьамма таг аьлла боху, Басхан ву и дуьйцуш верг. Хьо ветам бу хьуна цо и таг тӀе ма лацалахь аьлла. Вукхара боху, аша хӀокхахь. Юха цхьамма ассамблеера телефон тоьхна соьга. Хьан ас ассамблея хьалакхаьчча, хьан къамел хӀун динарг иштта. Бераш сий и проблема. Хьан ду, ас массаьрга хӀокху мохь ма биттира. ХӀинца ахь суна тӀехтуьйхи, масала, КадыровгӀарга. ХӀун дина, гӀо даьхна, КадыровгӀар бераш хьадаьхна, цундела хӀинца оьхьазваьлла хьо бераш. Хьо вообще дагавогӀуш, хьо хьехавеш вари со. Именно хӀара байр дуьйцу. А чу ваьлла. А чу ваьлла, а суна чу ваьлла, кху чохь со хьайн заявление делла, мотт туьйхина ахь аьлла, суна нахана цӀе кхуллуш ву. ТӀаккха ас цундела боху, подтверждение боху. Наха заказное убийство, аш лелаш стаг ву кхо. А хьо хӀун адам ду тӀаккха вообще? Майра вац боху, хьо чӀогӀа къонах стаг ву боху, хьо чӀогӀа Ичкери сагатдеш ву боху. Хьо иштта чӀогӀа Ичкери хилча хенахь. Цу хенахь дай дайш хилира-кх. Заявление дерг сразу цу хенахь Мансур спасти хӀунда ца вайтара вайга? А? Ас хьоьга боху, ас хӀокху хьо дина ма ца хаьа хьуна. Ахь выгодан лелош ма дара, ас хӀокху хьо дина хьуна хууш дац, масала. Ахь хӀун дирий? Ахь хӀун дирий? Кхузара полицино соьгара телефон хьа а яьккхина. Полностью Аслан, телефон кега а йина. Цу тӀера хьайн номер хаа а хиъна, хьуна тӀехкхиъ уьш ма буьйлабелла, тӀаккха хьайн дан хӀума ца хилла, полицино хьайна цига тӀебаьхча, дӀаэлира-кх ахь. Кхин дан хӀума ца хилла. Дуй цаьрца цига хьайн лекхаш лаьцна, къамкъарг лаьцна. И всё. Ахь хӀун дийр дуй, къонах? Буьйраш вуй, хӀарий важий бохуш. Ахь хӀун дийр дуй, хьо дийна волуш, мотт туьйхина бохур дац, ас чохь сплетнеш ерзош дац. Хьо боьрша вала дуй, сплетнеш ца ерзош, Ӏа тӀе хьо волча дуй. И бакъдерг ма ала боху ас. Бакъдерг дуй. Ду, хьо киллер хилар бакъдерг ду. А? Киллер дац, ахь суна мотт тохар ду. Со киллер хилча, хьо гӀантехь хабар дуьйцуш Ӏеш хир вац. Хьан верза, хьо сан деда волчам сан тоьхнийра ахь соьга телефон. Юристиг санна тоьхнийра ахь соьга телефон. Ас хӀун леладо хаари хьуна? Ас и сайга телефон Хьайн гӀо вуьйш вари хьо. Ас хьоьга полици дӀааьлла деза элари. Цхьана метте Асланца хьан цӀе, фамили яздина бух куьг таӀийна кехат гайтал суна. Ас хьуна делла долу сайн дешна тӀехь чекхвелара хьуна со, но хьуна бакъдерг дийцича, хьуна сан дош дош ца хийтара, хьо хьо санна нах аьшпаш буьйцуш ву хӀоьттара хьуна. Хьо аьшпана вуьзна саг ву хьо, хьо ямарт саг ву. Кхетий хьо? И ву хьо. Гайта бух болуш дийца деза хӀума, Аслан, цундела. Хьажал тахана. Хьагайта, хьагайта, заявление хьагайта, ас яздина долу. Хьан фамили, цӀе а яздина, ас хьайн мотт тоьхна гайта. Ас Делаца чӀагӀо йо, хьо Къуръан тӀехь дуй бо хьуна. Ас мел дийцарг хӀинца бакъ ма ду хьуна. Хьо хьой вац хьо, аса телефон хьаийцира, ас и дӀаэлира, ас хьоьга ма аллахь цхьаннега хӀума, нохчо ву хьуна, со цхьа дехьа вац, агӀо ца хилча суна ца лаьа хьуна иштта хӀуманаш. Собар де, собар де. ТӀаккха хӀун хила деза? Собар де, собар де. ДӀаваханчу хенахь. Ас хьоьга дӀабо, чохь Мализаев Микаил ву кху чохь. Мализаев Микаил. ХӀун аьлла дуьйцу, ма ца дуьйций? Кхетий хьо? Хьан заявление ас муха карор ду де хьуна? Всё, ахь вайна хьагайта хьайн. Хьуна заявление яздой, ас хьуна заявление яздой, ас хьуна заявление яздой, хьуна хьадоуьйту хьуна полицино. Ас хьуна заявление яздеш, хьуна хьадоуьйту хьуна полицино. Ва дукха вагӀарг. Анонимно заявление делча, анонимно яздеш да дац. Анонимно не принимается. Мы живём в цивилизованной стране. Ама, со иццул Ӏовдал ма гӀетахь, Аслан, дукха вагӀарг. Оццул Ӏовдал ма гӀетахь со, Аслан. Оццул Ӏовдал ма гӀетахь со. Ӏовдал ма ца хетара суна. До того просто ахь лелош долу хӀуманах дукха дика кхеташ саг ву хьо, дукха дика ву хьо, дац. Ахь лелош долу программа гуш ю суна. Хьо санначара де догӀийна сан. Ас догӀийна де. Ас догӀийна де. Шайн Дела дӀа догӀийна. Ас догӀийна де. Ахь хьо санначара. Не, со санна берш бита, ас хӀун дина догӀийна де. Ой, и ду-кх ахь со тахана дуьйхьна. Ас хьоьга Ӏедале хӀума а доцуш, просто аьлла дарий, хьо иккхи хьарди хӀуно динарг хьайна вийцина, просто психолог. Хьажа, ас хьоьга тӀе а веана, вай шиъ вистхила, иштта положение йийр яра суна Ӏедале хӀума. Собар де, собар де. Хьо со мила ву ца хууш, соьга телефон тоьхна, ши саг ве боху соьга аьлла, психолог по телефону тоьхира телефон. Дера ас хьоьга, со ши саг де ве боху Аслан дуьйхьна. ХӀан бохуш, со хьоьга цхьа накъост хаьттина, сан связи ваьлла вара со, и накъост делахь хьуна иштта. Ас Ӏумарега хаьттина дара, Исмаилов Ӏумар вуй представитель. Цуьнга иштта делахь хьуна хӀун ду, мила ду аьлла. А тӀаккха цо дуьйхьна, иза ву, цунна дика хаьа иштта хӀуманаш аьлла. Иштта хьоьца яьхьний ваьккхи. И тагга, делахь ас и цхьа голосовой тарйийрера, ас я и, иза дийнахь оцунна связи ваьлла хир верг, цуьнан номер ю хьоьга, я кхин аьлла. ТӀаккха сан телефонна до абонемент яра, 750 евро дӀаделча бен и хьа ца лора, чтоб и звонок юха восстановить ян, цхьа блокировать йина яра. И, эцу дийнахь тоьхна йолу номер хьаэца, эцу тӀаьхьа йисина яра, цхьа доккха ур бара-кх и доцца аьлла вай. И хӀума ца дан, ас тӀаккха хьоьга аьлла дара, хӀун яра? Верза, ас хьоьга Микаил Мализаев хьахавира. И номер Микаил Мализаев хьахавира. Аз и ладугӀур дара ас, эцу дийнахь Микаил Мализаев вий веза хьахавира. И вац хьожур вара со аьлла. Микаил Мализаев вий веза аьлла хьахавира ас хьоьга. Мансур Старый, Микаил Мализаев. Аслан. Хьахавира аьлла. Хьоьга хӀума дийца, кхидӀа, давала хьоьга хӀума дийцаш дац хьо, Аслан. Дийца иштта адам дац хьо. Абсолютно. Хьуна да, хьо тахана, базар фильтровать ю. Аудир ду, ай базар фильтровать. Фильтровать ас хьоьга йойтур ю, Аслан, эсте даьлча хетина. Соьга ямарт даг ву, саг вац хьо соьга ца яйта. Саг вац хьо соьга ца яйта. Дика ду, дика ду. Хьажал. Хьо тӀаккха встрече хӀунда ца вогӀу? Сочу вайшин экранаш ара а тоьттуш къамел диче хило ма дац де хьуна. И ду-кх ас шуьга бохург. Шайн кхин ял яц чохь дац. Со встрече кхойкхуш ву, я, собар де, собар де. Фильтровать базар соьга яйта, со встрече кхойкхуш ву йо. А? Со фильтровать базар со встрече кхойкхуш ву йо. Ву, нагахь со ямарт стаг ву ахь бахахь, ас сайн бух гайта боху, а ас хьуна ахь сайн мотт тоьхна со дӀавелла хилар бух гойту боху. Му, ас хьуна мотт тоьхна, му, ас хьуна муха гойту, ас тоьхна ца хилча хьуна. Вай, хӀун башха ю, ас тхан хьо дӀа Ӏедална тӀе а вахана, хьо вац хьо дуьйцуш, ас и элира соьга телефон хьайра, ас хьоьга цхьаннига а ма ала аьлла дара, иза доьуш дац хьуна. Му цхьаннига ма ала, политик, да, ас хьоьга телефон тоьхна, иза хӀума дуьйцур ма дац ас тхан. Ву как это, просто вай ас политик, да, эр ма ду и, шадерг хир ма ду и бохуш. Ас хьажа? ЛадугӀа, ас хила ма ду, ма. Ас соьга а Микаил вийта боху аьллера хьайга. Ас и аьллачул тӀаьхьа со Микаил гӀуллакх лелош вара. Ас хьан цӀе ца яьккхина, ас и вий бохуш цхьа саг ву аьлла ас. Хьан цӀе яьккхина яц ас. Хьо аьшпаш буьйцуш ву, хьо ямарт саг ву, хьо боьха саг ву, кхетий хьо, хьо боьха хӀума ю. Хьо Хьо боьха хӀума ю самый настоящий. Боьха елахь, дика ду. Чу хилла, со кху чохь хабарш дуьйцу, со хьайн ямарт еш, хьо хьайн делла йолу хьал ши сом отрабатывать деш ву. Ас хьуна цкъа ямарт лу ца йина цхьана метте хьан цӀе а ца яьккхина. Кху чохь сайга эфирехь наха сайга хьан ала бохуш, хьан цӀе ца йоккхуш лаьцна, сайн дош лардеш чекхваьлла со. Кхузара Германица Ӏедалца царна отношенияш испортить ца деш. Кхийтий хьо? Да, дела. ЧӀогӀа, да, чӀогӀа тӀом бина хилла кхатахь цаьрций. Дера, Ӏураннур, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, ас мел дукха къахьийгар хаьа хьуна. Ахь мел чӀогӀа тешнабехк бира хаьа хьуна суна. Хьуна просто ца хаьа. Хьо хьой де хьуна, тоьхна соьца зане волчуьра, хьо хьой дӀавелира, кхо хӀун дуьйцу ахь ас дан? Ас хьоьга яздира, ахь сан мери далдира, накъост. Ахь хӀун дийр ду? Ахь сан мери далира сан. Ахь аьш буьттара, ахь хьийза дура. Встрече волу бара ас дан, хӀа? Ас хӀо чу гӀулу ду. Встрече волу, ас любой актив ю хьуна. Ахь встрече вула ца бегӀар. Ахь цкъа элира встрече вай шуьца. Ца проблема яц со хьоьца встрече ван. Просто хӀун дуьйцур дара вай шу встрече? Ты врал. Дера де, дера де, врал. Дера де. Ас этхенахь хиллехь, хьо встрече веанехь, ас дукха дара-кх просто, дукха. Ас хьоьга телефон чу со ца теша, ца лаьа сайна элира ас. ХӀунда аьлча цхьана агӀор тӀаьхьадаьлла. ТӀаьхьадаьлла, сан, помимо этого, сан проблема шу Ӏедалца аьлла. ХӀунда дера, со нах дӀасалелош евротаксист вара со, Аслан. Со дин Европа мел ю дӀасалелаш вара. Суна санна Европа йовзаш, ден, 10 стаг вац со Европе. Ша пхи пӀелг санна йовза суна. С 2007 года по 2017 год лелла ву со. Дин Германехь именно лаьцна ву со. Кхетий хьо? ТӀаккха цундела иштта цхьацца ден проблемаш яра сан. ТӀаккха цу иштта ду сан, Аслан, помимо этого, цхьа хӀума доладелчий со агӀар тӀаккха чу вулур ву, Аслан, со штраф токхуш ву, да, ас ден дуккха хӀуманаш дара. Хьан цӀе яьккхина меттиг гайта суна, ас хьан цӀе яьккхина, ас цигахь подпись хӀоттийна меттиг гайта суна, а, вас. Хай, Аслан, сан номер, хай. Нахана аьш буьйцуш лела, суна биттара цу хенахь аьш, со гӀелвира а. ВаллахӀи, хьо санна кхоьруш стаг ву, хӀинца ахь хьайна халахета боху, кхоьруш ву. ВаллахӀи, биллахӀи, хьо суна кху Европехь вовзалца, иштта чӀогӀа кхийра верш, шен Ӏуьйранах саггина ма вацара. ДӀадолуш долу дешах ца теша, хьо санна саггина ма вацара со. Хьо вовзалц, хьо кхин а цул тӀаьхьа кхин а бовзам бойзара суна, ну цу хенахь хьо первый вара-кх со. Ас хьоьга ала а элира, я АллахӀ, Мовсар, хьо хьаьнца общаться дина ву хьо, иштта дӀадолуш ву, хьайга боьрша стаг ву къамел деш, хьо сох тешаш ма вац, короче, бохуш. Тешаш ма ву, Аслан, видео хьажал соьца цхьа а вац хьуна бохуш, да? Зачем лелош дара ахь йоманаш тӀе, ала ахь? А, кӀелвий Ӏали, лай ма хаьттар. Со маршехь вара, со маршехь вара, со йист а ваьлла, телефон. Хьо вара дан жина соьга телефон хьатон, ас ма тон яц, ас цхьа хӀума хатта хьоьга запись яц, ахь хьатон, хьажал соьца цхьа а вац, хьажал. Элар, элар, потому что хьо ма вара хьайн ӀиндагӀах кхоьруш. Хьо ӀиндагӀах кхерай, байракх хьалатоьхна, хьо хӀинца хьан и майралла мичара яьлла, со кхеташ вац, хьо ӀиндагӀах кхоьруш ма вара цу хенахь. Со маршехь вара ас хьоьга, со машен чу а хиъна, лоцучуьнга, интернет ца лоцуш, телефон ца лоцуш. Со дегӀа а ваьлла, со къамел дан волавелча хьан, хьо юха, как обычно, тормозить дан волавелча, машен чохь дӀа а элча, хьажал, со кху чохь элира. Очень срочно меги. Рабель аларг, ас, и чӀогӀа важный ду хьуна. И хӀуманна тӀехь болх беш боху. Сан доца цхьамма. Вот и ала соьга, отрабатывает. ХӀа, вот, вот. И хӀума, и чӀогӀа важный ду-кх суна Рабель аларг. Вот, и цай кхидӀа беш болх бу сан, масала, ладогӀалахь. ТӀаккха хьуна со хӀун деш ву ца? Отработаю. Я не отработаю. ХӀа. И хӀун подсказка еш ю хьуна, ай дийца, нормально къамел де. Давай, ладно. В курсе волу, со хьоьца долу хӀума дац, бесполезно, хӀуманна в курсе долуш долчу хӀуманна. Бесполезно, да. Хьо, как обычно, хьайн буьту аш Ӏеммол, хьайн аш буьту, хьажа, цхьа хӀума аьлла, а Мансур, сан ду, а Микаил Мализа. Ас хьажал, Аслан. Микаил Мализа. А Микаил Мализа, виза аьллийри хьайга. Микаил Мализа ви аьлча хенахь, со Микаиле царна полици ван, цуьнан гӀуллакх дуьйцуш, полици ца ванийра, со Экехард ма ас волчу ванийра, цуьнга дийцара ас. Цуьнга дийцича, цо полици кхайкхина, тхо дӀадигара. ДӀадигча хенахь ас хьан цӀе ца яьккхина. Цхьана меттехь. Цхьана меттехь, цуьнгара телефон дӀаяккхийтара ас, хьан цӀе ца йоккху. Сан телефон номер дӀаелла. И хӀума дац. Хьан баьрза дера Къуръан нур ца елла. Хьан баьрза дера Къуръан нур ца елла, хьан номер цаьрга да. Сан телефон тӀера цара хьаэцна ма ю и шайга. Иза яц. Суна со Франци дӀавигча ерг хьалха ван елира, Аслан. ХӀара, хӀара ду, хӀара, хӀара ду аьлла. ХӀа? Франци дуьхьал, и вийначул тӀаьхьа дӀавигина вацара со, сайн лаахь ваха, сайн ца лаахь ца ваха, вара-кх со йиш йолуш, масала. Со эс дӀавигинчу хенахь цара охьайиллира-кх суна хьалха. Ахь дийцинарг ца диллира, уже по ситуации я понял, что как чё. Мелизаевс ахь примерно дийцина долу, хиндалош долчу хӀуманна тӀера. Как я понял, кто чё делал. И всё. Вот ты понял. Ахь хӀун дийци, ахь бред дийци, ахь со нахана тӀе кхуллуш ву. Хьо суна хьайн мотт бетташ ву аьлла, суна нахана охьахиъна кху чохь, хьо со дискредитация еш ву. Кадыров, хьо эш буьйцуш ву, хьо харцаг ву. Хьо харцаг ву. ХӀинца со байракх дӀа а тоьхна, хӀунда динарг хилла отработать деш ву бохуш. Ву хьан 5000 доллар, ахь казино чу хьалакхоьссина 5000 дуй, Мансури, Микаили ви аьлла долу ахча. Ахь хьалакхоьссар, хӀинца отрабатывать деш ву кхо. Али, или, ма яцаре. Дел да ма яц это. Ас хьан цхьанна тӀе ца яьккхина. Цхьанна метте ас хьо киллер ву аьлла, хьан тӀе веана ву хьо суна. Хьан цхьанна метте ас хьан тӀе ца яьккхина. Ас лаве киллер ву. Ахь вина цу хила, ахь хьо санчара. Иштта деш ма ца волу ас. Киллер. Ас хьоьга нохчи, как нохчи. ТӀе а веана, хьажал вайша вист хир вара. Давай, суна цхьацца нах бовзар. Иштта хӀума муха ду те, цкъа тӀаьхьа а кхиъна, хӀума дийр дара вай аьлча, хьо тоьхна икки харц, хӀума дина микки харц тӀе вахара, иштта деш ма ца хилар и да. Ас хьоьга со хӀокху хьалавеанчуьра тӀаьхьа элира. Собар де, собар де. Ас хӀун дан деза, ас хӀун дан деза, хьо соьга дийца дезаш ву. Собар де, дӀавахана вара, хьо суна тӀе ван ца вогӀуш. Не, хьо соьга хьан дийца, хьо дийца дезаш ву, ас хӀун дан деза соьга? Дийца дезаш хӀума дацара, дан дезаш хӀуманаш дукха дара эццахь, Аслан. А дан ма ца дира хьо, хьайн деш ас муха ду хьо со? Хьо чекх ма ца велира хьайн деш тӀе соьца. Цкъа хьайн деш тӀе чекх ма, ас цхьанна метте хьан тӀе ца яьккхина. Цхьанна метте ас хьуна заявление ца делла. Микаил Мелизаев гӀуллакх эцна лелаш ву со. И ви, цунна депорт еш яра, террорист ву аьлла, депорт еш яра, цунна зудий бераш ца а дахийтина, цунах террорист веш бара уьш кхузахь. ТӀаккха ас вац и террорист, и вегӀеш Кадыровар бу, гӀазкхи ФСБ ю и вегӀеш. Хьал связи бойла, иштта соьца связи ваьлла, киллерица ша соьца хьа а тоьхна, ши саг вийшиг аьлла, хьан дийца аьлла, хьан вийца цига элира соьга, ас сан цӀе яккха йиш яц. Ва муха яц, а ши саг ма ву, два и более лиц, йоккха преступление ма ю, убийство. А муха эр дац элира, ас эр дац элира ас. Эр дац, ала ца элира. Ну, цхьа хӀума-м ду, дохко ваьлла-кх цу гӀенахь цаьрга, иштта цаьрга сайн дог эцадойчу, сайн хан йойчу, сразу дӀа ца аьлла. Потому что хьо вообще дош лардеш, хьо вацара, дош лардеш, хӀинца де ала хӀума диснехь, дӀа ала мегаш ду, назда, хӀинца барат. Де ала дисна ма прямой эфире дийцара ша дерг. Ну, ажал, Аслан, ас хьоьга цундела элира, хаза нормально. Агрессия ца еш ду, Ӏиттарш ца еш, соьга нормально вистхила аьлла. Хьо личку дуьйна, сайн номер блокировать дина, дӀавой, Аслан. Бабеш боху дукха бара, хӀума. Хьо сан хӀун дина, Кадыров, вай, важа вай аьлла, хьо хьайн заданица чу хоьхкуш ву. Хьо со цхьа а бахьана доцуш, со сан цӀе а йоцуш, шу чохь волавелара хьо. Юха охьахиъна, ас цхьаьнниг хӀума ца боху аьлча, Дела, цхьа дохко ваьлла хир ду-кх, цхьа адам ду кхара аьлла, аса хьо эссе воккхуш къамел дира. ХӀинца юха а волавелла хьо. Хьо саг вац, хьо буьйху ю, хьо буьйху ю, хьо буьйху яцара хьоьга нах бая эр дацара, кхетий хьо? Хьо буьйху яцара хьоьга нах бая эр дац, а буьйху яцара 5000 доллар Ӏа оьцур дацара, нах байар бу ас аьлла. 5000 доллар, 5000 евро. Хьо буьйху саг ву. Суна, хьажал, со цӀа ваха гӀерташ вара. Суна-м хӀинца ма делла. Шай просто ахьа дай, хьо чохь хьайн для авторитета къамел бе ца до, Аслан. ХӀун авторитет? ДӀавало, аьрвана кху чуьра, дӀа муха воккху кху чуьра, дӀавало, тӀе таьӀна кху чуьра. ДӀайоло, Дела, борша вац хьо соьца встрече ца вагӀахь. Ас и боху. Суна тӀе хӀума а кхоьллина дуй ас хьо? Ас хьоьга де хьуна сайн къамелаш дойтур дац хьуна, кхийтина? Хьоьга, кхетийна дац сайн къамелаш дайта де хьуна, Соьца встрече валла хьо къонах велахь. Со хьоьца встрече воккху, валла, билла воккху, кхана Германи, Гамбурге хьан вола? Гамбурге ван йиш яц, со цхьа мел ваьлча Гамбурге ма, Германи ма кхойкху аса со. Иштта ван йиш яц. А, яц, ван йиш. Яц, хьо саннарш бахьана долуш, яц, кхийтина хьо эсте даьлча. ТӀе таӀе кху чуьра, дӀавала. ДӀавала вообще де хьуна. Хьо гата воц цецвоккхар ву, просто ты даже не понимаешь, хьо мича гӀерташ. Да, Ӏедалца цецвоккхар. Хьо даже не понимаешь, хьо Кадыров, хьо кхоьруш волу Кадыров ву, хӀума йоций кхетар ву, хьо кхуза хьакхаьччул тӀаьхьа. Вало ти тӀаьхьа кху чуьра. Хьо боьш ву кхунна хьа а веана, хьо кхуза а суьйга дуьхь-дуьхьал ветта, тӀе тӀаьхьа кху чуьра, да, вало. Вала. Со мичахь ма хаьа хьуна, Гамбурге. Хьан ву Гамбурге, ву со аьлла, хьан ту а? Со хьуна дош ло кхунна, со хьуна суца а тӀе вогӀур ма ву со. Хьан вула? Вала, аьрвана кху чуьра. Хьо вообще Германия чорт барца уьш. Вало, тӀе тӀаьхьа кху чуьра. Да вала, да вала, в общем, диван. И хьан вол бохуш, со догӀун, цхьа границе вогӀур вон. Однако. Да вало, да вала. Ван дӀаяйа ца хууш валар со. Шуна ма хазара дац, и сага ас цхьаннига дӀавелла вац, ас цхьаннина цунна мотт туьгӀан бац. Микаил Мализаев цо ве аьллийра, цуьнга ве аьллийра Микаил Мализаев. Микаил Мализаев дӀалуш вара. Цуьнан зудий бераш дӀаделлийра. Ас Микаил Мализаев, ас хьала дийцина хир ду, сан YouTube чохь болчарна хаьа. Хаза нехан санна чӀогӀа, хаза нехан санна чӀогӀа Микаил гӀуллакхе хьош со тӀаьхьа ваьлла лийлара. Аса окху сайге аьлча, суна хӀара саг мила ву ца хаьара, окху аьш буьттара, хьийза дура. Слово за слово. Валлахи, биллахи, законно ницкъ ма бура цу саго суна. Цхьаъ дуьйцург шен чекх ца доккхуш, шен деш тӀехь чекх ца волуш. ТӀаккха а Дела айса дош делла, кхунна тешам бехк бан сан йиш яц, ас со хӀара цхьаьннига дӀалуш вацара. Ас Экихардига элира, иштта Микаил вий аьлла, тхойга ахча а дац кхунна адвокат лаьцна. Экихард, короче, гӀо дахьара тхо адвокат лохуш, иза важа аьлла. Микаил живой свидетель ву. Тхойши дӀавахара, дӀа а вахана Берлине, Экихард волчуьнга. ДӀа а вахана цу чохь Ӏаш хилла, тхуна полици еара. Полици еана, хьан велший, иштта, ши саг вий аьлла, къамел хезий шуна аьлла. Хезна, элира ас. ТӀаккха давай, короче, хӀара Мализаев ву вий аьлларг, элира ас. Тхоьца дӀа а веана, полицига дийца йиш йолуш вуй аьлла. Дера ву, кхунна яц аьлла. ДӀа а веана, ас дӀадийцира. ЦӀе яккха, элира. Телефон ло, цӀе яккха. Ас йоккхур яц, я телефон лур яц, я цӀе йоккхур яц. ХӀунда аьлча, сан бакъо яц, ас дош делла цу сагана, элира ас. Иштта кхо цунах ца ловза, элира соьга полицино, дац. Иштта, как это так, киллер ву кхузара, хьан олуш хӀума дац. Мегар ду тӀаккха дела. Ас шуна ца ло показанеш. Со меллаш ара ваьлла, хьан веара цига. Со цигара хьан ма веана, цхьа ши де делара, кӀира делара, кхо-диъ де делара, соьга тӀехь полицино телефон тоьхна, юха веана дуьйцур дарий ахь, элира. Сан телефон керла эцнера, цундела боху ас керла, кху тӀехь кӀезиг даннаш яра, кху тӀехь тхойшинийн перепискаш яцара, вукху телефон тӀехь яра, сан старый телефон тӀехь. Голосовой шайга йолуш ю. Полностью от и до, шадерг сохранять деш а ду. Тхойши меллаш, короче, вахана, со Берлине хьалавахана, ас хӀинца ма дийцара. Суна тӀе а веана, полици суна дуьхьал еана, короче, полицино со участке дӀа а вигина. Конкретно пытать вина, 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 4 сахьтехь пытать боху, допрашивать вина, вина, вина. И в итоге, короче, получилось так, что цара соьга телефон хьайоккху хьоьгара, прокуратуре заявление язъян. Ша долу кехат соьгара телефон иза еттира, ша долу кехат соьгара долуш ду. Чуьра ара ма ваьллинехь, кхуьнга телефон тоьхна, хьажал, соьгара телефон дӀаяьккхина хьуна, хьо хоьттуш бу хьуна, короче, хьоьца интерес ю хьуна, элира. Всё. Цхьа проблема яц кху соьга, элира, дац. Проблема яц, элира, цхьа юха шен цхьа хьийза дан волавелира кхара, дац. Просто аферист ву, аферист ву, воккха аферист а ву, дац. Чу а хиъна суна сплетнеш ерзош, дац. Иштта хьал ду-кх шуна, дац, шуна хаийта боху ас. Аслан, не надо с ним вообще разговаривать. За монету людей убивают, а ты с ним нянчишься. Не поддавайся на провокацию. Да, совершенно верно, леди. Оцу накъосто, хӀинца уже дийца ду даьккхина хилча, дац. ДӀадуьйцур ду вай ма-дарра, дац. Оцу накъосто ша петташ доллар хьаэца ца аьллера соьга. Иза Кадырован лелийра шега аьлла, ша иза хьа а карбина уьш, ша къеда дийр ду, ша вай Ичкери цхьана балха белло хилла ву. Ас элира, хьо белло хилла, хьо хӀинца а некъа тӀехь хила везаш ву, хьо чекхвала веза. Со, короче, белло хилла воцуш, со хилча, хьо а ешаг дезертирство ю, иза важа, яхье ваккха, цхьа жимара метта ваккхира. ХӀара яхье волуш вацара, кхоьручара метта вохуш вацара, кхеравелла, Ӏадин метта вохуш а вацара, дац. Ша хӀун леладо хууш вацара. Петташ доллар хьаэцна хиллийра кхо. Дугазаев Тимури, кхузахь Гамбургехь вара, Киллехь вара, Дугазаев Тимури, цуьнца цхьа ши доттагӀий, Адамий, Шамилий бохуш. Цаьрца вовшах а ветталуш, со а вуьйцуш. Юха со а вуьйцуш, со вий бохуш ца вийсий, ну, со а цу юкъе хьакхаван гӀерташ, дац, къамел деш буьйлабеллийра варш, дац. Иштта хӀума дара цигахь. Иштта хьал ду шуна, дац. Цундела цара аьшпаш буьтту шуна, дац, шайга битта мел ло. Аслан, аналогичная ситуация была у меня один в один. Это тип такой же. какой попался и мне. Да, хӀара санна саг гина вацара, цул тӀаьхьа ас кхуьнга шега элира, вана, хьо хӀун нахаца лелло, хьо хӀун нахана юкъахь лелло, дац, оццал, дац, сагах ца тешаш хьо муха хир ву? Со ма ву кхунна, шадерг дан араваьлла, дац, юххе а ваьлла, со хьоьца накъост ву, хьоьца до конца чекхвер ву. Соьца до конца чекхваьлла заявление яздеш, иштта со волчерг Микаил Мализаевс валира, Сулейман, Гизмахмаев Сулейман, уьйр, второй полк имени Ахмада Кадырова болх бина. Цо ша аьллачохь заявление яздира, гӀарчӀаьлла чекхвелира, до конца хьоьца оха некъа тӀехь со чекхволу, заявление охьаязда кийча ву я вуш аьлла. Охьаяздира, лела а лелла, яздан чекхдаьлла. Доккха гӀуллакх а дира. Ас оцу гӀуллакхах, гӀуллакх дарий, Мансур Старый, Мансур Старый, дийна вар вац, хир вар вацара ца хаьа, Ӏожалла вер саг а вац, бакъдерг дийцича, Мансур Старый под программу защиты свидетелей вахийталур вара, Микаил Мализаев под программу защиты свидетелей вахийталур вара. Оцу сага ша ала дезаш дерг, шега дан дезарг, юристиг телефон тоьхна шеца дагаволуш, дан ма дезара динехьара. А в итоге получилось то, что получилось, да. Иштта хьал ду шуна, дац. Акхар дуьйцур ду шуна, акхар дукха хӀумаш дуьйцу. ХӀара сага цкъа шен цӀе хьая векаш ваьхьаш воцуш, цхьа хӀума дан а воцуш, 5000 долларов. Просто суьйгам ца аьлла, Кадыровар 5000 долларов лур ду, я гӀаьскхаша цхьаммо нах бай. Цхьана просто так ма ца олу, иштта олуш ду хӀума. Но оцу сага, хӀара санна болу нах а шуна магар, шен цӀе ала ца ваьхьаш Ӏаш вола, бераш дӀадегӀар цуьнгара. Зудчо цхьа пал бина, цхьа хӀума дара цига. Иза ца дуьйцу ас, дац, иза цуьнан личный хӀума ду, но цо и дийцар суна, дац, велха а воьлхуш, почти и шадерг соьга хьадийцар цо. И шега бераш дӀадаьхьира кхуьнгара, бераш дӀадаьхча шайна, суна ца хаьа кхуьнгара дӀадаьхьа, тхойша вистхуьлуш а вац, цхьа хӀума дац. И в этот момент оцо, короче, шен цӀе хӀума хьая ца ваьхьаш волу. Резко, короче, блогер волу кхара. ЦӀе ала ца ваьхьаш, ша ву вац хаийта ца ваьхьаш, чӀогӀа ша ма аьллаш, блогер волу, Ичкери байракх дӀа а тухий. Иза цхьа а бахьана доцуш юха суна нападкаш йо. Со ву айса кхунна гӀуллакх деш, со кхунна чӀогӀа вашалла деш, хотя сайна вашалла дина хеташ вара со. Но, оказывается, этот иштта хетта ца хилла кхунна, дац. Цундела дӀахаллаш, со цхьаннена мотт бетташ вац шуна, со нохчийн къоман гӀо дан араваьлла ву шуна. Цхьаннигара ахчанаш ийдеш, нах бай ахчанаш ийдеш вац. А хьоьга, хьуьнца ладугӀуш хир ма вуй, а дина долу къамелах хьо чекхвала саг валахь, любое время Гамбурге хьа а волий, со кху меттиг хьавеана лаьтташ ву ала, со хьуна цхьаъ со тӀе ца вогӀий, тӀаккха со Аслан вац хьуна. ТӀаккха а мел дина долу хӀинца вега къамел а, иза а вай хьуна напомнить деш са а ду хьоьга, хатта а дийца. А цхьа хаа ду хьуна, хӀинца даже хьуна Бельги тӀе а веана, хӀинца хьоьца къастада цхьа проблема яц хьуна. Цига телефон тоьхна, буквально час-два до тебя добраться и с тобой вопрос закрыть полностью, да, иза проблема яц хьуна. Просто ваьшшим къастадеш дерг, ваьшшим къастадеш ду вайшимма, хьавола. Мегар ду цу тӀехь сайн стрим ас дӀа чекхйоккху. Аслан, если ты не называешь имя киллера, значит, ты и есть перед полицией заказчик или киллер и так далее. А он крутил, звал тебя. Скорее всего, они хотели вас всех собрать, убить этих двоих и на тебя повесить. Вполне возможно, леди. ХӀун аьлла йила дан, эхь доцуш нах буй хаьа суна. 5000 долларов хьа оьшуш ву де казино чу хьала а кхуссий, хьалакхоьссинчул тӀаьхьа ша бийр баций, хӀара даций бохуш, цхьа хӀумаш лела дан волавеллера. Ну, сан цу хӀумашах ловза йиш яц, хӀунда аьлча сан телефонаш, ас даиман олуш ду, сан телефонаш ладугӀуш ю. Соьга Ӏедал хьош ду, Ӏедал со ларвеш ду. Цара ас дуьйцуш долу хӀума цхьаммо связи а ваьлла, ши саг ве аьлча, и муха олу ши саг ве? Мансури, Микаили, муха олу иза? Ну, куда это годится? Иштта хӀума хуьлуш ма дац, ши саг ве бохуш хилча хенахь, сайна информаци хилча хенахь, и ши саг хотя бы, цхьа Ӏедал хӀума ца дуьйцу, и ши саг ларван ца веза вай? Вай, царна угроза ма ю и. Цу Микаилига а шега дӀа а аьлла ас. ХӀинца Микаилс юххе хьийса ца дан долалахь, ас мел боху Микаилс подтвердить дан йиш йолуш ву и Микаил. Иштта хӀума ду, вежарий. Цундела аса даже оццал сайн угроза а йолуш а, кху немцу Ӏедалан гергахь, со юьхьӀаьржа волуш а, сайх тешам байита сайн ца лууш а, хӀунда аьлча со хӀинца бен хьавеана вацара, хӀинца бен кху юкъе волуш вацара, Ӏедалан со вовзуш вацара, мила ву ца хаьара. ТӀаккха цу Ӏедале цуьнан цӀе ца йоккхуш, ас сайн дуккха а зийдира. Дуккха а зий дира ас сайн, дац, в репутационном плане сайх тешам ца луш, сайчун тӀера ца волуш сан, дац, цуьнан цӀе ца йоккхуш. Ну, короче говоря, иштта хьал ду-кх.